Ang mga katapo kang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Comelec officers, Provincial Treasurer's Office, Smartmatic, kag other concerns agency ang naghiwat kang coordinating conference kag forum para sa preparasyon sa paarabuton nga 2010 automated election rugya sa probinsya. Ang amo nga forum ang ginhiwat kang Pebrero 4, 2010. Sa amo nga conference, nagtugro kang mga inputs and developments ang Comelec, Smartmatic, PTO, kag PNP sa anda nga papel para sa amo nga eleksyon. Sa amo nga forum, napautwas kang tagsa-tagsa ka mga concerned agencies ang andang mga problema, kag isara run kadya sa PNP, kon sa diin gintugroan gid ni Provincial Director Floro ang kulang gid nga actual strength kang mga kapulisan sa kada banwa nga magabantay sa dyang mga PECOS machines sa kada cluster precinct, gani dya sangka paghangkat para gid sa Comelec kag sa Smartmatic. Security requirement of two, at least two uniform PNP or AFP personnel per clustered precinct. Now, clustered precinct na, 656 times 2 is about 1,312. Am I correct? Given the number of the total strength of Antique PPO down to the smallest unit, which is the compact, I think, ano isagot natin dyan? But on top of that, pag may nangyari sa PECOS, the chief of police is answerable to the PD, the PD is answerable to the regional director, the regional director is answerable to the chief PNP. We are not supermans. We are not superhuman beings. Dugang man nga concerns kang iban nga mga municipal Comelec officers amo ang andang budget para sa amo nga eleksyon. Kay ang iban nga mga munisipalidad ang wara pa it approved budget for 2010. Sa katapusan, ang amo nga paghinuanon nangin preparasyon man para sa paghanda sa mga posible nga problema nga atubangon sa May 2010 election. Para sa Co-op Patrol, Rodeline Pardico.